Ача чуне темшӗн мана вот хамӑн йӗри-таврари пурнӑҫ темшӗн килӗшсех кайман. Эп вӑл тӗнчене хам валли кӗнекесенче тупнӑ калӑпӑр, кинора кайрахпа ҫынсем, мана кирлӗ ҫынсене калӑпӑр. Ака ку ҫурт вӑл мана мӗнле калас пулать ҫак хулара пурӑнса хама ял ҫынни пек туйса пурӑнма кирлӗ вӑл. Уйрӑм ҫуртра пурӑнасси пирки вӑл ман ҫамрӑк чӳрехи ӗмӗтне ӗмӗт пулмалла. Эп питӗ ҫул ҫӳреме юрататтӑм чӑнта. Есенин ялне калӑпӑр, Тургеневӑн Спасскую долину, унтан Лев Толстойӑн Ясную Поляну калӑпӑр. Вот мана вӑл вырӑнӗсем те мар. Вот поездпа каян, тамбурта вот пир сутса тӑран, чӳречерен ӗнтӗ ялсем ӗнтӗ мӗллетеҫ, мӗллетеҫ. Яланах шутлаттӑмччӗ вот мӗнле ҫак ҫав ҫуртра калӑпӑр сӑмахран, ҫав ялта вот халь ҫак ну каҫ ӗнтрӗкӗнче калӑпӑр сӑмахран те такам ӗнтӗ пӗлмес унта ачине чӗчӗ ӗмӗртет калӑпӑр, такам ӗнтӗ сурӑхне шыраса ҫӳрет. Пурнӑҫ ӗнтӗ вӑл. Анне килӗ пирӗн пушанса юлчӗ. Ну эпир ӑна сутса тӑмӑр. Вӑл ҫурта вот мана тӗрӗссипе каласан пырса кӗме темле йывӑртарахчӗ. Ман анне вилнӗ, атте вилчӗ, шӑллӑм вилчӗ. Ҫамрӑкла хӗр иккӗре. И вот эп ҫав ҫурта пырса кӗреп, вот пӗри ҫуккӑ, тепри ҫуккӑ, тепри ҫуккӑ. Вот ман, мана ҫав ҫуртра ҫав тери йывӑрччӗ. Ну, ун чухне ӗнтӗ укҫи-тенки те пулман. Ҫук, ҫук, ҫук. Выҫӑла-тутӑла пурӑннӑ, тум-юмӗ те пулман. Йывӑр Ҫапла, пулнӑ ҫапла. вӗт. Ҫапла, ҫапла тӗрӗс калан. Мӗнле ӳстертӗр? Ӳсрӗҫ ӗнтӗ. Вӑрламан. Ҫавӑнтан унтан кайса кайса ил-ха темен. Хӑйне хӑй пӗлсе ҫӳрерӗ вӑл. Эп вара ун хушшинче кӑшкӑрса ҫӳреттӗм. Астӑвӑр, хӑвӑра хӑвӑр вӑрран вӗренӗр, теттӗм. Кайран Шупашкара тухса кайнӑ та ӗнтӗ ывӑлӑр. Ӳснӗ, вӗреннӗ, ҫын пулнӑ. Савӑннӑ ӗнтӗ эсир тем пек. Ман ывӑл ҫынна тухрӗ-ха, ята ямарӗ-ха тесе. Ҫапла вӗт? Савӑннӑ пуль? Ачасемшӗн савӑнап. Хӑйсен ятне хӑйсен ямарӗҫ-ха теп. Пирӗн пурнӑҫ чӑнах та чаплах пулман. Мӗншӗн тесен пирӗн атте колхозра ӗҫлемен пирки пирӗн аннене пире ура ҫине тӑратма питӗ йывӑр пулнӑ. Ашшӗ вӗрентме те йывӑр пулнӑ. Пирӗн ашшӗ вӑл хӑйӗн стипендипе хӑй вӗренсе тӑрӑшса вӗренсе ҫын пулчӗ. Пире атте ӗҫлемен пирки пахчана та туртса илчӗҫ. Аннене те колхозра ӗҫлеттермерӗҫ. Ҫапах та пирӗн анне пире виҫӗ ачана пӑрахмарӗ, Патӑрьелне те пулин кайса ҫӑкӑр ҫитермелӗх ӗҫлесе ҫитерсе тӑрантса пире ҫын турӗ. Шкул вӗренсе тухрӑмӑр. Питӗ лайӑх килӗштерсе вӗрентӗмӗр эпир. Ача чухне питӗ ҫын пулас килетчӗ. Пысӑк ҫын пулас килетчӗ, ӑслӑ ҫын пулас килетчӗ. Аттене, аннене халӑх умӗнче мӗнле калас пулать, сумлӑ ҫын пек тӑвас килетчӗ. Ӑна хӑй кунне тӗллев лартнӑ. Калӑпӑр, атте-анне ман ятпа калӑпӑр сӑмахран, хисепре пулччӑр, сумра пулччӑр. Эпӗ шкула иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш класа кайнӑ вӑхӑтра алӑк урати ҫинче ларатчӗ те, эпӗ мӗнле сӑвӑ пӗлнӗ, ҫавсене веҫ шакӑртаттарса манран малтан вӗренсе ларатчӗ. Пӗчӗккӗ чухнех учитель пулать тесе тӑрӑшатчӗ яланах. Чӑнах та вӗренчӗ, хӑйшӗн хӑй тӑрӑшса ҫын пулчӗ. Ҫурта сутма та питӗ шелчӗ. Унсӑр пуҫне мана унта питӗ ӗҫлеме кӑмӑллӑ чӗлеп. Хӗллехи вунӑ кунлӑх кану пики пур-ҫке. Эп унта, вот мунча кунне унта ҫырнӑ калӑпӑр сӑмахран. Тӑван ялӑм хваттер яр декенне ҫырма пуҫланӑ ӑна пьеса тӑвасшӑнччӗ, пьеса тӑваймарӑм иккӗмӗш пайне те вара калав пек пулса юлчӗ. Вот мунча кунне унта ҫырма пуҫланӑ. Ҫавӑнпа калап, унта ӗҫлеме мана лайӑхчӗ ӗнтӗ. Сутнӑ пӳртри юлашки каҫа ӑҫта ҫырнӑ? Сутнӑ пӳртри юлашки каҫ Шупашкарта вӑл. Кино режиссер пулма ҫав тери пысӑк ӗмӗт пулнӑ вӑл манӑн. Сумка Гули. Николай Семенович Волков, вӑл Патӑрьелӗнче район хаҫатӗнче фотокорреспондент пулса ӗҫлетчӗ, вӑл телевизор туяннӑ. Вара ҫав телевизорпа ман пӗрремӗш курнӑ кино вӑл темле Чукча ачи ҫинчен эпӗ кайран пӗлтӗм ӗнтӗ, Владимир Сангин повеҫпе ӳкернӗ. Вот Чукча ачине илсе кайнӑ вӑл художникӑн талант пултарулӑхӗ пулнӑ. Вӑл вара Ленинградра мӗн тунӑ, кайран вӑл тинӗс хӗрне килет те, вот ҫав пек тинӗс, хум мӗн тӑвать. Чайковский музыки унта тӗлӗнсе каймалла вӑйлӑ. Ну вот ҫавӑнпа кино вӑл мана питӗ ярса илнӗ вӑл. Пӗр кинона эп пӗлмесӗр унта 78 хут кураттӑмччӗ студент чуне. Вара шухӑш пурччӗ. Пӗрремӗш курс вӗреннӗ хыҫҫӑн университет пӑрахап, салтака каяп, вырӑсла лайӑх калаҫма вӗренеп, вара кинематографи институтне вӗренме каяп режиссера тесе. Эп 82-мӗш ҫулта эп унччен 26-ра телевидени институтне пӗлӗве ӳстерме кайнӑ. Вот икӗ уйӑхӗнде виҫӗ уйӑхчӗ пуль. Эп Останкино коридорӗсенче ҫӳренӗ, такамсемпе пӗр сӗтел хушшинче паллӑ ҫынсемпе буфетра апат ҫинӗ калӑпӑр. Вӗсемпе пирус тытса тӑнӑ, вӗсем калаҫнине айккинче пирус уртса итлесе тӑнӑ калӑпӑр. Ҫавӑнпа телевидени вӑл чӑнласах та мӗнле тес пулать-ха Вӑл ман ҫав тери вӑл ман, ӑна ман валли тунӑ тесе шутлап эп. Эп хам та телевидени валлирех кӑштах, наверное, кирлӗ ҫын пулнӑ пуль. Ҫав вӑхӑтран те калӑпӑр. Паянхи кун Тӑван Атӑл редакторӗ пулма йывӑр-и? Йывӑр. Йывӑр. Мӗншӗн йывӑр? Мӗншӗн тесен паянхи кун литератури урӑх, писательсем урӑх. Ак, эп аккусене пӑхса ларап халь. 75-мӗш, 78-мӗш вӗсене интересшӗн пӑхмасть эп. Шырап, калӑпӑр сӑмахран. Ӑнланса пырап. Ӗлӗкхи писательсем мӗнле ҫырнӑ, мӗн ҫинчен ҫырнӑ. Паянхи журнала, калӑпӑр сӑмахран, мӗнле ҫемлек тумалла. Вӑл мӗнле редактор пулнинчен паллах килет вӑл. Редактор мӗнле концепци лартать, аудитори мӗнле туять калӑпӑр, миҫе тӗрлӗ аудитори, миҫе тӗрлӗ ҫын калӑпӑр, мӗн тума кирлӗ, мӗн тума вуламалла калӑпӑр сӑмахран. Ҫак темле хӑйӗн умне лартать-ха, тӗллев унта пӗлместӗп калӑпӑр. Палӑртать вӑл, мӗнлерех япаласем ҫӳремелле. Но журнал вӑл хӑҫан интереслӗ пулма пултарать? Вӑл ҫыравҫисем пулсан. Те ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ мар, анчах инҫе-инҫе-ҫке эсӗ мар. Анчах инҫе-инҫе. Ҫырлахтармасть мана хам мӗн туни. Мӗншӗн калӑпӑр сӑмахран, эп Валентин Распутин пек, Чингиз Айтматов пек, унта пӗлмес тата ытти писательсем пек пулаймастӑп, шухӑшлаймастӑп, ҫыраймастӑп, ҫавнашкал кӗнекесем тӑваймастӑп калӑпӑр сӑмахран. Ведь калӑпӑр эп ҫав ҫулсенчех, эп те ҫынах, эп те шухӑшлама пултарап пек. А мӗншӗн тӑваймастпӑр калӑпӑр? Пьесӑсем ҫинчен калаҫсан, калаҫса кӗрсе кайсан ӗнтӗ, вот шӑпах ҫавӑнта кӑштах хама, хампа хам ҫырлахма пултарап. Мӗншӗн тесен Унта Юрий Михайлович Артемьев калама юратнӑ пек пур унта темӗскер декенни. Ҫавӑнпа ну каллех питӗ куляна ҫак пьесӑсемпе маларах кӗрсе каймашӑн. Кай, тасал. Сана кунта никам та чӗнмен. Хӑвӑн шӑнкӑрч чӗпӗсене пуҫтар та тасал кунтан. Ҫемье ҫавӑрать имӗш. Кай, тасал! Сана кунта никам та чӗнмен. Кай хӑвӑн упаштӑкне. Кай. Кай, тасал! Турӑҫӑм! Мӗн-ма кӑштах та пулин хӗрхенместӗн эсӗн мана? Ну, ман ҫавнашкал йӑла пур. Эп пьеса ҫырас умӗн шухӑшласа ҫӳреп-ха. Вот шула, эп ҫырас пьесӑна француз пырса ларсан мӗнле йышӑнать калӑпӑр? Е пӗр-пӗр нимӗҫ ларатӑн та калӑпӑр сӑмахран. Уншӑн вӑл ӑна вӑл ярса илет ярса илмест калӑпӑр, шухӑшлаттарать шухӑшлаттармасть. Вӑл мана кӑштах урӑхларах шухӑшлаттарать ҫав япала. Ҫиленсе ан тӑр. Унта пӗчӗк-ха. Шӑрши пур пек. Тасалса кайнӑ пулсан аванччӗ пуль Хӗвел аниччен ҫитес тесе шутлатӑп-ха. Каҫхи ҫулпа усал пулма пултарать. Усал шухӑшсем каҫ енне ҫуралаҫҫӗ. Каҫ пуличчен ҫитесех. Пуҫӗпех илсе кайиччен мунча кӗме яраҫ пуль-ха. Чуччу! Ман каяс пулать каймалла. Кунта эп сирӗншӗн чӑрмав кӑна. Сирӗн пурнӑҫ мана пула аркантарӗ. Эп сире лайӑх пултӑр тесе тӑрӑшнӑ-тӑрӑшнӑ та ӗмӗрӗпе. Анчах хама пӑсса тараканни пулса тӑтӑм. Унашкал юрамасть. Хамӑн атте-ҫке каяс илтӗм. Ах, чунпанӑскерсем, ан сирӗн Пурӑнас пурнӑҫӑра пӗлсе пурӑнмалла мар. Самый интересный маншӑн мӗн вӑл ҫак ачисем хулана тухса кайса амӑшсем пӗччен пурӑнни, амӑшӗсем ачисемшӗн инкек пек пулса тӑни калӑпӑр сӑмахран, вӑл ҫармӑссемшӗн те, чӑвашсем те ҫав хӗр. Нина Михайловна халь ҫавсене вот хӑйне евӗр темле сӑнар вӑл халь. Ҫавсене пӗтӗмпе пурне те пӗрлештерсе вот вӑл мӗнле вылянине, вот выляни тесе сӑмахне те калас килмест ман. Вӑл ҫак анне, чӑн-чӑн анне темскерле вот пулни, ун инкекӗсем, унӑн асапӗ, унӑн чунӗ, унӑн савӑнӑҫӗ, хуйхи хӑйне евӗрлӗ темле халь хам те ҫав тери пӗтӗмӗшле тунӑ сӑнар пек курать ӑна халь. Юрӗ. Утам. Атту нумай сӑмах вакласа тӑрсан чун хурланӗ. Каяп. Ҫунат тутӑрӑш юхтарса. Ӑҫта каян тӑван пире пӑрахса, Ӑҫта каян тӑван пире пӑрахса. Юрӑ пирки. Эп юрра ҫав тери килӗштеретӗп. Эп тӗрӗссипе каласан, тӗлӗнсе каймалла вӑйлӑ меломанччӗ. Ача чуне ҫав лашапа улӑм турттарнӑ чуне ҫав пек лав улӑм анте кивесе тултаран. Эп тӗрӗссипе каласан, ман лав, ман лаша туртакан лав ҫине тиенӗ улӑм ыттисемпе танлаштарсан ҫӳллӗрех те пулнӑ пулмалла. Мӗншӗн? Мӗншӗн кӗтеслесе калӑпӑр, ку кӗтессине хунӑ, ку кӗтессине, ку кӗтессине. Ҫавӑнпа мӗншӗн? Вара ҫӳлте юрӑ юрласа пырап. Лепецот, непростая линия тесе. Ман кӗсьере яланах юрӑ кӗнеки пулнӑ. Каҫхи тӳпе ытла та хурлӑн, Ман кантӑкран халь сӑрхӑнать. Унта пӗр ҫӑлтӑр ҫеҫ ҫуралнӑ. Ас илтерме тен сан сӑнна, Эп сахал мар-тӑр ҫӑлтӑр курӑнать. Вӗсем тенӗ маншӑн та чунӑма. Паян кӑна паян эп туйрӑм, Чи ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ ман. Эп кӑштах хӑлха ҫине упа пуснӑ этем. Ну, ҫав кӗвве, калӑпӑр, итлесе пӗчӗккӗн мӗн туса эп ӑна мӗн тӑвап? Эп хӑлха ҫине упа пуснине упине хӑваласа ятӑм. Эп халь кӗвве туятӑп. Вот телевидени ӗҫлен чуне района ҫӳрен командировка, ҫӗр каҫмалла кайнӑ, килнӗ, мӗн ӳкернине хут ҫине куҫарас пулать, кайран унта монтаж тӑвас пулать. Пӗтӗм пуҫунта ан кӗменке. Ман ҫавнашкал пулчӗ, пӗр 90 каҫ пуль, пӗр сиктермесӗр тенӗ пек тӗрленчӗксем парса пырап, вырсарникун кӑна паман. Ҫак мӗнле господ, кӑштах та пулин ҫавӑнти пуҫ тесе, куҫ умӗнче мӗнлекен кадрсене манас тесе гитара илтӗм те пӑтӑртаттарса ларап. Аха, ытах аллен тенӗ пек. Ну, гитарине пӗрремӗш курсра вӗреннӗ чуне мана абитуриент чунех художниксем парнеленӗччӗ. Е вӗренеттӗм чун-чӗре гитара калама. Кӑштах пӑлтӑртарма вӗреннӗччӗ. Пӗр аслӑ курсри студент илсе вӑл ман гитарӑна тавӑрса памарӗ. Вара гитара калама вӗренес пулмарӗ. Вот ҫав гитара пӑнтӑртарса ларса темле пулнӑ, пулнӑ, пулнӑ пуль, темскер кӗвӗ ҫине ӳкрӗм калӑпӑр. Унтан шӑппӑн кӑна шӑппӑн ларари. Шӑппӑн кӑна шӑппӑн ларари. Шурӑ ҫӗмӗр ҫеҫке ҫуртӑри. Вӑл тата хӑҫан ҫеҫке ҫура. Пирӗн чунсене асам парать. Ак кӗҫех ҫитес кӗрхи кунсем, Ҫӗмӗр тӗкӗ хӑйӗн ҫулҫине. Шӑппӑн кӑна шӑппӑн ларари. Шурӑ ҫӗмӗрт ҫеҫке ҫуртӑри. Юрӑ юлать, кӗнеке юлать унта, тата темскер юлать тени мар. Ман хыҫҫӑн юлтӑр эп калаҫни. Тен, кама та пулин вӑл кирлӗ. Ӑнланса илме калӑпӑр сӑмахран. Мӗншӗн ҫырмалла, халӑха мӗнле юратмалла, халӑхшӑн мӗнле ӗҫлемелле, халӑхшӑн мӗн тумалла. Эс тунӑ япала вӑл, телевидени, театр, юрӑ унта тата темскер вӑл халӑх умне тухса каланӑ сӑмахах вӗт-ха вӑл. Хитре курман эс кунта. Пулӑ тӗтӗмлесе, панулми пуҫтарса, пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн унта крыльца туса, ҫурт туса, путвал. Ой-ой. Ну, ҫиме юхлӑ, ҫиме юхлӑ мар. Все врачи? Ну, шедевр пулмасть ӗнтӗ. Ну, А, тутлӑ. Техӗмлӗ.